Piancil lui sungah mi pen siangtho pen munah zaza lut thei lo. Siampi lian pente mate hih a kengah khau kibuhsak. Numei tawh zong omkhawm thei lo, tua tak pana kiho thei lo, en thei lo. Hih sexually a siangtho ding, physically a siangtho ding, mentally a siangtho ding, ngaihsutna khuak siangtho mahmah khit teh kum khat a khat vei bek tua siangtho pen mun a lut thei. Ahi zongin ah tua khempeuh pen Topa Jesu in tua singlamteh tawh kikhai in ah tua mate kidalna puanpi pen hong kiat a, hong kitap khap teh tua in bang ensak hiam cih leh thuciam lui Piancil lui a ngeina khempeuh pen Jesu sungah kicing ta a, tuni in ah eite zaza Pasian tokhom mai-ah hehpihna tokhom ah lut thei ta hi ci tua hong lak hi. Halleluiah. Tua Topa khat vei khut beng a pia ni guai. Halleluiah. Tua hi ciangin ah tun tua hehpihna sungah a nungta nang le kei pen khat lam pan ciang Jesu pen mawhmai nadingin ah biakinn ahi mah, mawhmai nadingin ah a kipiakna biakinn ahi mah bangin tua a um tua biakinn sungah a nungta nang le kei zong pen Kha Siangtho tenna biakinnte hi ta hi hang. Tua hi ciang Topa Jesu in John